E bon noticia no ta limita solamente na turismo crucero, pasobra for di Aruba Tourism Authority tambe nan tin cifranan mas alentador di aña pasa. A pone como meta pa crece 6% di turismo, pero e oficina di turismo a haci nan maximo esfuerso, a pusha nan limite te na final, pa asina surpasa e expectativanan impone door di nan mes y asina logra un crecemento di 8,33%, pues mas di 2% extra. Awor, pa mantene e nivel di crecemento ey, lo rekeri e mesun cantidad di esfuerso di tur envolvi e aña aki atrobe. Mester bisa, hopi importante tambe, ta cu nos mercado principal, cu ta e mercado di Merca, a mustra un crecemento tambe di 5% aña pasa. Y esaki ta sigur conduci na e resultadonan den su totalidad cu nos a mira pa Aruba. Pero tambe bo a mira un continuacion di un mercado di Latinoamerica hopi fuerte. Den aspecto aki, mester menciona nos di dos mercado mas grandi, cu ta Venezuela. Un Venezuela cu a subi cu 30% aña pasa y cu a bin ta subi den termino asina aki, pe ultimo 2 aña anterior tambe, sigur si mi por remarca di ora di nos ta aki aki for di comienso di ATA sui generis. Un mercado si tambe cu miras di aña 2014 y aña cu lo sigui, cu nos lo sigui monitorea y cu de facto nos tin cu prepara nos mes tambe pa cualkier cambio cu por bin for di mercado aki. No ta significa cu e mercado aki no lo continua di ta e mercado, e segundo mercado mas fuerte pa Aruba, pero si tin diferente desaroyo na manera nos por mira, incluyendo desaroyo na parti di aviacion, como consecuencia di e situacion local na Venezuela, cu por conduci cu cierto compania, por ehempel, tambe lo tuma un strategia di minimalisa nan risico di mercado aki pa e tempo cu ta bin aki. E aki e meta principal di Oficina di Turismo di Aruba ta pa nos turismo crece atrobe cu 6%. Tur teniendo na cuenta cu e retonan cu tin, manera ta ceramento di Western Resort, e problemanan cu aerolineanan for di Venezuela y otronan. En totalidad, 980 mil bishitante stayover a bishita Aruba aña pasa. Y nos ta premira cu e aña aki Aruba lo yega e cifra tambe di 1 miyon bishitante stayover. Aunke cu nos tin cu ahusta proyeccion tambe, m'a menciona e parti di Venezuela, pero nos tur sa tambe cu nos ta na al tanto di esaki, nos ta tumando medidanan y ta incluyendo esaki den nos proyeccion di parti di desaroyo na West End. Tambe nos tin di otro banda un Ritz-Carlton, cu ta awor aki parti di inventario tambe. Pues nos tin cu balansa tur esakinan, pa asina nos proyecta tambe kico esakinan lo por tin como impacto pa aña 2014 y Oficina di Turismo ta haciendo tur e calculacion aki pa asina por ta prepara pa cualkier desaroyo cu lo por tambe impacta e meta cu nos tin aki, cu ta 6% crecemento. E servicio cu aña pasa turismo di Venezuela a crece di forma abrumador. Pa e aña aki, ATA ta pronostica cu turismo for di Venezuela, nos di dos mercado mas importante, lo bolbe crece cu 10% adicional.